Da chi'n barod am y taith gwersylla yma dwi'n meddwl? Yndw tad. Da iawn, na i wedi dechrau rôl cerdd, a cewch chi cario ymlaen efo dadbacio. Wrth gwrs. Yes, gobanol, sbiwch! Llwynog, da chi'ch da i'n gwybod rhywbeth yn diogelwch tân coedwig? Peidiwch yn meddwl dechrau tân na. Pam? Pam ti ddyn? Dydy hynna ddim yn meddwl na chi sy'n bia'r tir yma i wneud beth bynnag da chi eisiau. Fe ddod dilyn i tân fawr dros y goedwig gyda bethau gymaint o'r natur. Sut ti'n gwybod hyn i gyd? A sut ti'n siarad? Dwi'n dioddefwr o tân goedwig. Dwi'n eisiau rhoi sien i chi gallu i siarad i mi cael rhybyddu gwersychwyr anhysbys bod mae tanoedd gwersychu yn beryglus. Mae hynna'n anhygoel. Diolch yn cadw'r coedwig yma yn saff. Dim problem. Os mae rhywbeth yn mynd yn anghywir a dwi'n mynd gwmpas, rhowch galwad i gwasanaeth tân a achub Gogledd Cymru. Nawn ni.